Mae'r diwrnod mawr wedi cyrraedd a fan hyn yn Lwsyn mae'n fôr o goch ac oren. Mae fans Cymru a'r iseldiroedd wedi cymryd drosodd a mae yna dipyn o barti yma. Mae'n wyllt. Am le hyfryd, mae'r haul yn gwenu, mae'n just yr awyrgylch yma. Mae fatha bach bod fel steddfod, dwi'n mynd y bell iawn. Dwi'n bod ni'n trio mynd ffordd na ers tua awr. Mae chwaer, un o'r chwaraewyr wedi dod i'r fan zone, chwaer Cari Jones. Sut wyt ti? Be ti'n meddwl o hyn? Oh, mae'n just crazy fan hyn. Sut bydde di'n teimlo pan bydde di'n gweld y chwaer di yn rhedeg allan ar y cae ac yn canu'r anthem? Dwi'n siŵr os byddai'n methu gwylio. Just mor nervous ydi dwi'n meddwl. Ond ie, edrych ymlaen hefyd. O fi'n clywed bod ti'n perthyn i un o chwaraewyr Cymru. Yeah, Jess Fuslok. Auntie Jess? Yeah. A wyt ti'n edrych ymlaen i wylio hi'n chwarae heno? Yeah. Be sy'n mynd i ddigwydd? Mynd i ennill. Everyone's talking about Jess, but to me she's just my little sister who's just fulfilling a dream and she's worked so hard. And I messaged her this morning and just said, you know, just go out there and show the world what you can do. No pressure, nothing to lose, just do you. Mae bron yn amser y gêm a mae fans Cymru yn cyd-gerdded gyda'i gilydd yr holl ffordd i'r stadiwm. Come on Cymru! Wel, nid y canlyniad oedden ni wedi gobeithio cael heddiw, ond oedd hi'n anhygoel i wylio menywod Cymru yn chwarae yma heddiw. Am fraint, am brofiad iddyn nhw, ac oedd hi'n hyfryd i weld gymaint o deuluoedd yma a merched ifanc y genhedlaeth nesaf o chwaraewyr i Gymru. A nath y wal goch ddim stopio canu trwy gydol y gêm, ac mae'r parti yn parhau nawr mewn gig arbennig ochr arall y ddinas. Grŵp anodd, mae'r iseldiroedd yn dîm da. Sa'n ni jes i dal nhw allan tan hanner amser dde. Ond, na fo, does o ddim cwilydd mewn colli mewn taid i ddim. I ddod mas a gwele mewn person oedd hwnna'n brofiad anhygoel. A nawr, bod ni ddim wedi ennill, dwi'n meddwl mae fe'n mynd i fynd lawr mewn hanes yn amlwg. Roedd bod yn y gêm heddi, gweld y wal goch tu ôl y gol ar gyfer y menwod, fel maen nhw ar gyfer y dynion, yn brofiad anhygoel. Ac i ni yn dathlu Cymru ar lwyfan rhyngwladol. A pan i ni'n neud yna, diolch, fi'n credu mae pobl yn eistedd nôl, yn clywed lleisiau pobl arbennig pan maen nhw'n canu, ac yn meddwl bod gyda ni fel cenedl rhywbeth go arbennig fi'n credu. Wrth gwrs ni hyn o siomedig gyda'r canlyniad, o'n i falch iawn o'r merched am gynrychioli ni ar lefel na. A mae yna lot o gamau ymlaen wedi digwydd wythnos yma. A pam mlaen allwn ni ennill y ddoi gêm nesaf?